UMP ke Raja Sabha, Dr. WR Karuki ulapan pau ke jingbenyau ke bakrau, baki rangel ekai football na kajela, kamtam na rilum jentia, kila ja kerteng sendon, na kalempung ekai bapau nam, kata ka bordeloi trofi. Ya kane ulapan pau ba jingkran kumu kongsan, hak jingpli ka football galeri halam siang, hakane ka sajan. Kumban syukudew hang ni, baro arngut ki MP jong kajela, kata UMP ke Raja Sabha Dr. WR Kaluki, kumju UMP ke Lok Sabha, ubak Vincent H. Pala, hakas sajan kilahir syalam mersiang, ban pli pajba ya ka football galeri, kabas hofsan lak tingka. Hakan igasngi ladan langru, nadu udisi barim ke distrik, ubak FM Dop, nangta UEDC ba SS Imli bat kiwe-kiwe. Hakan ihi kaju kasngi, Dr. Karuki ula pli perdaru, ya ka Saipung Blog Super League, juga Saipung Blog Sport Association, hakanihi kemadan halam siang. Ya kate gagalari layo bantay, naka skim MP ke balai pesan lak tingka, lengbau bak Vincent H. Pala, kat bakat san lakpat, lengbaga District Welfare Fund, por balong DC ubah FM Dop.